Hoş keldiñiz! Biz sizge bugün bir qaç şairlerniñ eserlerini taqdim etecemiz ve yırcılarımıznıñ eserlerini, yırcılarımıznıñ çıqışlarını taqdim etecemiz. Amma başlacamız biz muzıkadan. Feride Asanova. İster edim, rica eter edim, baqıñız, bu ne güzel yer, bu Zolaman müzeyidir. Ayder ağa Halilov çoq yıllar devamında mındaki eksponatlarnı toplap, böyle bir acayip merkez, medeniyet merkezi tizdi ve meydanğa ketirdi. Ayder ağa çoq. Baş yazısı ipranğan bir adaçıq bar. Basa onı üstten santıraç taşlar. Üzerinde ter-temiz kök, yengil bulutçıqlar, bazan öyle ola şu ada. Deñiz bar, renki dersiñ taze nane, Hoşlanırlar em közler, em vucutlar, Yalıdan uzaqlaşqanlarnı yalmap yutar Şu deñiz yelnen sırdaş. Dede, tarif etken masalıñ qorquzdı meni, Qorqma, balam, qana kelçi, suvar fidannı. Ve böyle şiirden başlamaq isteyim, Avuçına al halqımnı, ey Allahım. Sen yaratqan er bir künge şükür de. Qalbim coşıp er an seni tek diñleyim, Dua etip saña yalvarmaq isteyim. Seniñ aciz quluñ olam, ey Allahım. Dört taraftan camimizge ese ruzgâr, Qurulğan yaş divarlarğa ete zarar. Kökke baqa minareni qaplay efkâr, Ümüdimiz yalnız saña, ey Allahım. Yel ufurtı yabanlarnı başqa ilden, Yıqılmasın bu divarlar aq temelden, Saflarmız imdat soray aq elinden. Yüce dağ başında bir quş yuvası. Çıqmış dal üstüne kanaryam aman. Eyler niyazı. Alnıma yazılmış böyle bir yazı. Черновики. Мы состоим из черновиков, обрывков фраз, забытых обещаний, осколков памяти, обиняков, одергиваний, дрожи и касаний. Границ, сухих запретов, черствых нет и да, из комканных листов тетрадных, из одиночества, бесстыдства и стыда, отчаяния и проблесков отрады, из преданной и брошенной мечты, нелепых фраз и неприкрытой боли, из самоедства язв и пустоты, из соли слез невыбранной ее доли. Тоски вселенской мы в проводники, и это снова метко подтверждает осень. И сами мы насквозь черновики, так набело и не написанные вовсе. Zavallı bayquş, Qanatı qırılğan, uçalmağan quş. Vatanım olmasa boşuna ayat, Halqımnıñ qayğısı, ümütsiz feryat. Künlerim külfatlı, yırlarım sözsüz, Yañğızlıq içinde bulunğan öksüz. Vatanım olmasa avalar titiz. Adımlar atılmay, milletim tilsiz. Baari qış kibi, yıldayın künler, Yaralar tüzelmez, savuşmaz dertler. Vatanım olmasa, saba tañ atmaz, Çeçekler qoqumaz, göncesi açmaz. Tamırsız terekler, yapraqsız pıtaq, Kögemlik yollarnıñ soñu kör soqaq. Yağmur yağar taş üstüne, ince qalem qaş üstüne, Selâm kelir baş üstüne, Vay dili-dili, quş dili-dili, Mevlâ qulum, sevdim seni, Vay dili-dili, qurban diline. Vay dili-dili, quş dili-dili, Mevlâ qulum, sevdim seni, Vay dili-dili, qurban diline. Selâm aleyküm. Sesiñizge sağlıq, Emine hanım, siziñ artıñızdan sesimiz çıqarmı aceba? Bismilâ. Ey, sabancı, sür sabannı, kör azırlıq baharge, qalem qalem-qılıç quşanğanlar çıqsın yolğa saarde, töpemdeki furtunalar, qara qışlar açılsın, esenlikniñ tuhumları yaylalarğa saçılsın. Kelsin, kelsin bizge baar taze qaval sesinen, şereflesin milletimni uyanuv müjdesinen. Bazı parlaq nurlar közüñde, Demek, Vatanım, sen yaşaysıñ. Kimerde başımnı serin yelçik ile sıypap deysiñ, Egme iç başıñnı, sen menim evlâdım. Baq, ana anda Çatırdağ. Mına, mına mında baq, bu Azaq deñizi. Bu episi men, demek, seniñ, demek, siziñki.